Ибіг аал чӧбінің пазына тӧрт кандидат санға алылған полған. Олар табығлар алнында чоннаң тоғазығлар иртіргеннер, чоохтасханнар. Прайзы турыстығ кізілер. Че табығҷыларның 71 проценті ӱннерін Таштыптағы автоколоннаның устағҷызы полған Анатолий Тадаяковха пирібіскен. Пу наада Ибіг аал чӧбінің пазы тоғызын толдырып пастабысты. Пастағы кӱнде администрация тоғынҷыларынаң чыылығ иртірген. Чыл азах миитке читібісті. Аалда тізең орамалардағы чарытхылар паза суғ алҷаң колонкалар тоғынминча. Пу сурығлар пӧгілбин, илееде сӧӧ тартыл парир. Ӱр ниместе республиканың муниципальнай пӱдістер пірігізінің сан пирістіг чыылии ирткен. Аның салтары прайзының кӧңнін кӧдірген. Анда полған пістің Хакасияның пастығы Виктор Михайлович Зимин, анаң чоохтаан, ахча кирегі полар тіпче, чыл тоозылғанҷа, чыл тоозылғанҷа ахча полар, аннаңар сағынчам, что сынап та полар ахча. И вот ноға электричество чарытхызы чоғыл, ахча чохтаң ползын, паза вот олох колонкаларны тыхтирға ахча кирек полча нооза. Ибіг аал чӧбіне Пиҷе Хол, Харой, Чоғархы паза Индіркі Ибіг ааллар кірче. Халғанҷы чылларда республиканың кічіг аалларын тиледер программа хоостыра оларда илееде тоғыс иділ парды. Андағ даа полза, пӧгер сурығлар асхынах нимес. Хайзы даа ахча кирексіпче. Ибіг аалдағы чонны ідӧк аймах сурығлар сағыссыратча. Следующий улицада, тігі улицада, ниме, пу пір улицазында. Анда асфальт салыбызарға кирек. Аалдағы чонның мусорын чыып тастабызарға. Машина пар сельсоветтің. Ол сельсоветтің машиназы, пу иргіде газик полза машина, итсе, аның аккумуляторы чоғыл, ағаа ахча кирек полза, ол аккумуляторды алып аларға. Ибіг аал чӧбінің наа табылған пазы чонның киртізіне турғызарға сағынча, паза орындағы администрация тоғынҷыларынаң хада пірге чӧптіг тоғынып, чуртас сурығларының узы-пазына сығып ал турарына ізенче.